Oji N sta ku Davis Tony. Sim, ya. Baral. Baral, baral. Tudu legal, ya, ya. Tudu firmeza, ya. Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo ali na canal. Uh, hoje como convidado especial N tene un figura li di Tarrafal de Santiago ki mais ou menos ou más 10 anu atrás el era jovem más solicitado pa staba na palco ku alguns música ki el faze ki tive txeu fama na altura. Sa ta fala nhos del, David Stone. Há muito tempo ki el ta fla, Nilton, queria ku ta traze-m pa kanal, queria ku ta traze-m pa kanal. Hoje finalmente bu sta li nha mano. Hoje sta li, graças a Deus. Hoje sta li. El sta li, Foi pessoal. prazer sta li ku ku bo sta li. Pa anúnsia un novidadi ki sta pa ben, novidadi, novu múzika ki el sta ta trabadja, ki ki brevimenti ta sta disponível na na YouTube pa nhos akonpanha, ok? Xa-m kontrola sena li sin pa fokaliza na nha manu David Stone. Ago, da fala la. Ami sta li tudu baral, so ta sempri ta pensa algus puzitivu, te. Yeah. Mesmu ki N panha alguns, eu sabi kes feedback na life, ma kila tudu ta supera, pamodi tudu kuza é fé. Ago, fla-m li, modi ki David Stone kumesa na na múzika? Ami múzika N kumesa si, tipu N ta obiba txeus rappers i tipu Rei Assassino, otus rappers, Silvio Chui, kes rapaz la. I dipôs N bota, N ta inspira si, sempri N ta obi múzika di rapazis. Dipôs i mesmu otu tanbe stilu di zouk tanbe ki N ta obiba. Bu ta gostaba di zouk? N ta obiba tanbe, ya, txeu zouk, zouk fransês. Bo éra zouk ki bu ta kria fazeba? Sim, ami nha sonhu éra zouk, nha sonhu éra zouk, senpri. Ago mo ku faze rap go? Kel éra nha sonhu, rap mesmu bai asi pamodi primeramenti N kria un grupu ke sa fla, un grupu, ke sa fla nau, un grupu triplex ki N kria. N kria un grupu triplex undi ki nos éra 3. Nu faze nsaiu, dipôs tudu priparadu ku dia so pa nu poi pa nu poi pa nu faze gravason. Ti kel dia N sai ki N ba djobe nha tia ki staba duenti, dipôs N durmi la. Kandu ki N volta rapazes ka fla-m nada más dja nu tinha un show, un show más o menu pa frenti. Dipôs mi N kuida inda ma nu sa ta ba grava, rapaz dja tinha múzika gravadu, rapaz dja tinha múzika gravadu ki mi N ka sabia. Dipôs nu ben ba parse na kel lokal. E di rapenti na atividadi txomadu triplex David Stone na palku i mi N fika si, N fika un bokadinhu spantadu, N fika spantadu pamodi mi N kria grupu ma mi N tinha objetivu na gravaba mi N ka lansaba pamodi rapaz dja nu tinha kombinadu es ka fla nada, rapaz dja tinha gravadu so es dos mi dja N staba fora. Kuandu ki kuza públiku fika ta insentiva-m, David Sony, David Sony, subi palku, ta da-m kel aplauzu. Ami N ka tene múzika na beat, N fika un bokadinhu gaiatu. Dipôs rapazis subi ba kanta, kuandu ki rapazis dixi di palku, públiku inda fika ta puxa pa mi. Ta kre pa subi palku. Pa N subi palku. Dipôs N oia soluson, N ka ten. Un gaju rezolve entra subi palku. Manda pa poi un beat la, es poi un beat di Djedje Lady Merck, es poi kel instrumental. Un gaju ben panha-l, ben inproviza-l ti finda. Na rap. Na momentu? Na momentu, sin. Mentra el é, si. Dipôs e inspira na momentu, ben, ben da na beat. Dipôs kandu ki kuza, mi rezolve bai stúdiu grava rap. Ok. Di la ki muda di, di zuki pa, nha sonhu di zuki pa rap. La ki La ki kuzas muda. La ki kuzas muda, ideias troka. I na altura kal ki era bu difikuldadi asi? Ku ta odjaba ma tinha algun difikuldadi? É, difikuldadi é ki na momentu na zonas ki N ta moraba N ka dentu di mesmu N ka tinha inerjia ku mi na kaza, N ka tinha inerjia, N ka tinha meius pa N insaiaba adikuadu pa múzika propi, pa N obiba instrumental, pa N skreveba letra di maneras ki N ta kreba, pa N staba más trankilu. Pamodi alvês ami N ta deta noti, mesmu mi N ta studaba enkuantu staba na na mundu di na dja N entraba na múzika, N ta inspira un letra N ta ba skrebe, ma N ka tinha kel aparelhu pa N tokaba pa N obiba beat, pa N staba más asi, más Ma dipôs, dipôs bu kontinua bu liseu, ma bu ta fika ta da show, dipôs kantu bu lansa bu ben grava mesmu ku lansa múzika, toka pesoas pesoas resebe-l ben resibidu. Sim, sim, a pessoa para receber. Bai top rádio. Bai top rádio, sim. Depois em TV. Era que música, era que música que mais tocava na altura? Tinha os convites, tinha os yeah. convites mesmo. Tinha outro, nunca tive, nunca cancela para modo nunca te podia. Yeah. É, yeah. música no momento, tipo, música e. Ki primeru múzika ki entraba é kel múzika ki sta fla dimaziadu, ma kel múzika é un múzika tipu ki mi N ka N ka poi-l komu mi múzika ki N tinha pa sosiedadi. Ok. Manda kanselaba el na momentu pamodi é tipu N txiga na stúdiu N ka sabia komu entraba na beat, e N da-l dipôs manda paga, dipôs e ben ser a estreia N tinha otus múzika ki ki N sta fokaba se, pô nha sonhu sénpri é kantaba. Ok. Dipôs e N kontinua Kel-la pa éra tipu frenti. un ensaiu ki bu sa ta fazeba na Tipu ensaiu, stúdiu, kel kel-la un tipu kuza di ensaiu. brinkadera si? Brinkadera, tipu un brinkadera ki E N sa kaba faze. dipôs go pa sai na E kaba rua. pa sai na rua, sin, kel-la éra un brinkadera, kel-la N ka tinha komu mi múzika própi nau, kel-la é un brinkadera ki N staba nel, manda pa es kansela, dipôs es ben estreia, dipôs e tinha kel sonhu sénpri pa frenti ku múzika, N kontinua ta grava, N faze otus gravason. Ok, ten kel parti ki ta fla otu ku un, otu ku dôs. Sim, ma Otu kel ku 3 isto é dimaziadu, si né? Sim, sim, kel-la ki Kel dexa parti dja fika na na boka povu, Fika na pessoas boka gosta. povu, fika nha nomi spadjadu pa mundu, mundu interu, ka so Yeah, Kabu Verdi, Exato. ka so Kabu Verdi. Resebi txeu xamada di Europa, txeu konviti dentu di di sidadi, fora sidadi, dipôs e e traze-m e traze-m tanbe parti puzitivu i negativu. Ya, kel parti negativu. E traze-m parti puzitivu e traze-m negativu, pamodi puzitivu e tipu si ki mi N ganha kel kunhisimentu, negativu e undi ki mi N ta resebe trosa, ma si kre N lida ku kel, N lida tudu trankilu. Bu sufri txeu bullying na altura kandu kes. Sin, pamodi txeu pesoa, uns uns ta ruspeta otus ka ta ka ta asi. Es ta leba pa es ta fazeba trosa di Ta bo. fazia trosa te da kel baxu daí pamodi. Bu txigaba ti di abandonaba skola? Era pamodi ki bu abandonaba skola? Era kel bu sonhu di bu Un kolega ki staba na skola juntu ku bo, el fla ma bu abandona skola pamodi ma bu fla ma ta didika na múzika. Não, não, é Era kel-la ki motivu? É ka era isu, é ka era isu. Normalmenti N abandonaba skola é ka era múzika. N abandonaba skola pamodi N tinha as notas staba mi mariadu i N oiaba ma si N baba ti fin ma N ta N ka ta transitaba di klasi pa N ka gasta dinheru txeu ku paga karu kes kuza la. N bandona skola kel un anu N torna ritorna kel otu anu. Ma é ka era nada a ver ku múzika. Ka tinha a ver ku múzika, nau. Ma bo sempri foi un omi apaxonadu pamodi N ta oia na bu múzika ta Sempri, diklara ya, sempri, kel ya, sena sempri li. mi, ya, sempri apaxonadu pamodi mesmu mi N ta obia múzika romántiku txeu. Tipu Leonardo, Zezé di Camargo, sempri ki N Es ta staba na inspiraba txeu kaza. kel-la? Sim, N ta inspiraba txeu, N ta obiba kes múzika txeu, N ta obia múzika romántiku txeu. Sim, dipôs un gaju. Ma infilismenti bu kaba pa tive un keda di saúdi, ka simé? Sim, pa un keda di saúdi, bu sabe, un keda di saúdi ki kel-la ta kontise ku kualker algen, pamodi nos tudu nu ten bons amigu, nu ten maus amigus, vê? Nu ten kes ki ta krê trava-nu, nu ten kes ki ta krê bota-nu pa, ki ta apoia-nu pa nu ba pa frenti. Dipôs N panha kel keda pamodi isu, mi panha keda ki undi ki ki N staba na studu ku sonhu baba Purtugal tanbê. Dipôs ki mi panha kel keda di dipreson ki N ki N para, N poi stop. Foi un momentu difísil pa bo? Foi un momentu difísil pa N supera-l, dipôs N para, dipôs si mi N fika N ta sta na lokal N ta inprivisa si, N ta diskontrai, nunka N ka skese. I oji bu sta ta xinti rekuperadu na di ki su. Oji N sta xinti ben rekuperadu di ki sima di kes anus atras ki N pasaba primera ki N panhaba dipreson. I kal ki é bu objetivu sta na múzika? Kuzê ki pesoas ki sta na kaza ta pode spera di kuzê ki sta pa ben? Pesoas pode spera pamodi ami N tene variedadis tipus di múzika ki N kre tra. Pamodi N kre kanta diferenti stilu. Gosi li N ta kre ben traze zuki, zuki fitxi un rap na meju, kel kel stilu la tanbe. N ta kontinua ku rap. Bo sempri bu foi fã di kenha? Di Akon? Bu ta kanta txeu na múzika di na beat di Akon? Sim, sim, sim. 50 Cent dja kanta nel Sim, tanbe? kanta 50 Cent e monti otus rappers. Bu ta kurti di instrumental amerikanu, ne? Instrumental amerikanu, sim, N ta kurti mas instrumental amerikanu, sim. Mi kel-la ki N kumesa trabadja ku el, kel-la ki mas. Ta fladu, ta fladu ma di kes múzika ki mas, mas fixi bu faze, ki tipo mas fika dretu mesmu, foi Jane ki produziu. Sim. Bu ta konkorda? Sim, N ta konkorda. Pamodi Jane mi N ta adimira-l txeu pamodi el é un produtor e ta trabadjau múzika a sériu. El é ka ten kuzas di brinkadera. N bai na kes otus production, ma senpri es ka ta leba algu a sériu. Es ta uza kel trosa na midju. Es ka ta leba algu a sériu. Ma Jane, el é un produtor ki el ta faze kuza a sériu, el ka ta brinka. El ta faze ku korason mesmu. Ku korason, el ka ta brinka. El é Nton, kuza, el pa diretu, el ka na ta brinka. Tarrafal, na Tarrafal komu, komu ta sta na múzika, nhos ta xinti falta di, di Jane, un figura sima Jane na Sin, altura no, ki, ta xinti, ki ta el staba xinti. li. Sin, ta xinti, era otu kuza, sin, ta xinti. Era otu, Ta né? xinti, era Tarrafal otu perde kuza. txeu ku, ku Per, si, si viaji pa Purtugal. per, perde txeu, perde txeu, pamodi el é un pesoa ki pa un más ativu, undi ki kantu mi N daba un show na Ti transmison pa RCV diretu Verão na Praia ku kel múzika ki Jane toka nha N xinti alegri riba palku N xinti otu di kel otu ki N ta traba na kes otu stúdiu N xinti otu omi. So ki populason puxa pa mi txeu pamodi kel múzika ki N fla ma N ka sa lebaba el komu múzika ki a sériu ki kel múzika dimaziadu. Mas ki ba kel mesmu ku kel otu múzika N konsigi sai. I bo bu kre didika inda na múzika ou bu ten otus sonhus? Nau, mi N tene monti sonhu, mi N tene monti sonhu. Minha sonhu é un dia sta na Europa, trabadja, dipôs N ka ta larga múzika tanbe, N ten fé pa Deus da-m saúdi. N ta kontinua ta da múzika dipôs e faze otus kuza. Mo ki sta ladu skerdu, korason, mo ki sta ta bati? Tene algun apaxonadu la dentu ou bu sta na mumentu trankuilu? Não, nes mumentu N sta xinti un bokadinhu trankilu, un koxa si xonadu un poku ma N sta xinti. Abo gosta di sta xonadu. Abo ultimu post ku poi na bu Facebook, nha manu sta ta flaba mi ma poi la ma ranju ku un pikena di Moçambique, ki bu kre trazel. Sim, sim, minina, minina sim. É verdadi? Sim, minina, é verdadi, sim, minina ranja ku mi, sim, ele kria ke pa N trazeba el pa Cabo Verde, mas so ki N ka tinha kondisons asi di trazel e N pretendi buska apoiu pa N trazel, dipos e N ta odja ma si N staba ku otu meiu, N ta staba na Europa ku mas meiu, N ta buskaba el. Pa el staba na bu ladu? Na nha ladu, sim. N gosta agora, na bu múzika bu ta fla sempri di Brasil, Brasil, São Paulo. Sim, sim, Brasil. Abo, kel Brasil li é undi? É Brasil, Sim. Brasil ô? Yeah, Brasil é assim, é, txeu pessoa sa pensa mi é Brasil, é, mi é Brasil di estrangeiro, sim. Yeah. Ma é, normalmente Brasil é um zona undi ki N ta residi, um localidade interior ki N ta residi. Mato Brasil, ka Mato si? Brasil, undi ki N nasi, ki N kria, você. Ok. La ki N fazi tudu nha vida, N podi fla-u. E São No Paulo? máximo. Yeah, São Paulo kel é nomi ki nu poi pa zona si e uh, nu ta brinka si, nu, nu poi la si. Ko fla ma ten Rio de Janeiro la também. Não, lá tem tudo mais, lá tem tudo mais. Além de música que que David Stone gosta e ta ama, kal que e também de, de viaja pa Europa, kal que é outro paixão? Ku coisas que bu ta dedica na faze? Na bola, bu txiga di entra na futibol algun Sim, dia? futibol N gosta, N gosta di futibol, ya, sim, N gosta di oia jogu. Aba ki Ma timi? pa N pratika, N ta pratika fraku, N gosta. Ami é portista. É porto, Ami da é lindon. Ami é portista desdi putu, N ka portista gosi, desdi mininu mi é portista. Desdi putu. Às vezes N ta fla asi, N ta tinha testi di BGI, N ka ta studa, N ta obi un jogu di Portu. Ah é? Sim, alvês N ta panha nota Ma bu, bu ta rapende di, di, di ter desviadu di skola algun dia? Bu, bu rapende di ka kontinua bu skola seriamenti? Ou bu ka rapende, bu ka txiga di rapende nunka sobri isu? Não, rapende sim, rapende txeu, pamodi horas ki N oi nhas kolegas ki nu ta studaba djuntu, Yeah. dja bai fora ki skola ki leba-s, dja ben ku kili ki kila, dja tene sonhu realizadu. Un gajo ta xinti un xoki ku kel otu. Bu ta xinti ma da un fadja na bu vida, né? Bu ta xinti un keda, un keda. Si tempu ta voltaba atras. Si tempu ta voltaba atras era otu kuza. Sim, era otu, sim. E, e futuramenti modi ki nu ta ben odja-u? Kal ki é bu perspetiva pa futuru? Undi ku ta kre sta? Ki palku ku ta kre piza? Kuzê ki é bu sonhu? Sim, ami, ami N ta kre piza kes palku internasional, tantu nasional, yeah. kes palku grandi tanbe. E N ta N ten un sonhu ku kel la tanbe. Juntu ku kes artista más profesional ki es ten más andadu anus na múzika. N ta kre sta nesas meiu tanbe, ta faze un show juntu ku es. Fala di bu prósimu múzika ki bu sta pa lansa, mo ki txoma i kuzê ki ta retrata? Ami nha prósimu múzika ki N kre tra li na merkadu é É tema si, é felicidade foi comprado ku dinheiro. Ok. E para mim, é doce do que entende na vida nesse momento. Ali, Aquela felicidade que foi comprada com dinheiro, coisa que te retrata dentro dela, coisa que é, é essência. Felicidade foi comprada com dinheiro é tipo assim, horas que boi um coisa que está na boa vista, que bu, bu está luta para ele cantando, bu tá conseguir, às vezes bu tem dinheiro, aquela hora tá conseguindo. Sim. Kuzas fika más material, más fásil di bu adkiri através di su ten dinheru, su ten dinheru. Su ten dinheru, sin. Sentimentu nton ka sa ta konta nes mundu. Sentimentu sa ta konta mutu poku, mas é basi di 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 kuza. Tene bon karu. Bon karu. Ou no? Bon karu, bon, non karu, tudu más asi. Tudu kila ta konta. Gosi kila, gosi kila, mundu, na mundu ki nu sa ta vivi, mundu mudernu li, kila ki más sa ta konta. Fala, fala pa pesoas ki sta ta odja-nu li, ki mensaji ki bu ta dexa pa pesoas ki senpri apoia-u i ki sta ta spera novidadi di bo? N ta dexa un abrasu forti pa es ki sta ta odja-m li, ki Deus tene-m li ku vida, ku saúdi tanbe. N ta dizeja-s felisidadi na ses kaminhada, ki tudu kuza ta bai dretu ku es, tudu na trankulidadi, pas. Kila, dentu ruspetu, asi kes kuza. Bo bu ta kurti sta mesmu na Mato Brasil ou ta kurti mas sta li pa vila li? Li pa Ami centro? é assim, N ta kurti sta na Mato Brasil, N ta kurti sta li, pamodi li ten maior movimentu. Mato Brasil é um pouco mais pausado por relaxa a cabeça, por modo ele é um pouco mais tranquilo. Lá que você escreveu letra? É mais quieto, lá que mais escrevia letra, assim. Mais apaziguado, assim. Você acreditava numa capela ali, sim? Ah. Era uma a capela de um tema, próxima música ou era um tema que acreditava? Sim, tá curto dava um cheirinho só de minhas próxima música que que tá mas é que tá alerta o para modo nunca tinha tudo em dia. Ok, então não num parte, só para pessoas ficar com aquele gosto de coisa que está bem. Sim, tem tá um parte. Me tenho orgulho de minha terra, orgulho de minha raça, orgulho de minhas tropas, orgulho de minha cidade. Aquele é um só um cheirinho só, aquele é para aquele novo. Orgulho que chama, né? Sim, orgulho, sim. Aquele orgulho, yeah. David, tu quer falar uma outra coisa ali que nunca perguntou, que tu, queria, tu tinha vontade de falar? Sim, vou poder falar à vontade. Pode. Não, pode ser à vontade, eu vou falar coisa que nunca perguntou. Bom, não sei o que eu perguntar. Sim, na que país que um gajo está gosta um dia? Que país que tu quer estar um dia? E a mim está gosta pode falar. Não gosta normalmente na Paris. Na Paris? Sim, na França. Sim. Você fica a imaginar todo dia? França, aquele Torre Eiffel. Ah? Sim, tá. Então imagina de sempre, sempre. Ele não está tipo, não tá na coisa assim, né? Yeah. De vez em quando. Espero um dia eu por alcançar o sonho de ir para Paris, se de fica lá, pô, fica, pô, sentir bem. Sim. Uma pessoa tem que estar. Ah, não, só para ficar lá não. Para vai para volta para a terra sempre. Também para volta sempre. Ali, a nós é graciosa, não? Não gosta para vai para bem assim. Não gosta só para ficar. Para vai para bem. Ah, bom, lá para Mato Brasil está praticar a agricultura, que é bom. Sim, é homem de terreno? A minha homem de terreno, sim. A minha mais pega na enxada? Sim, a minha pega na enxada, não fazer tudo mais. Ah, sério? Sim, a minha enxada, aquilo assim. Quanto quarto cemitério que tem? A minha cemitério, eu nunca sabia nem sou. Não tem mais. Quem deve saber ficou. Sério, então, se sabe, não passa limite. Senhor sabe, nosso convidado hoje foi David Sona, é sempre um prazer estar desse lado. E sempre que eu na praça, antes lá para falar com ele, um gajo sempre de moral, era sempre moral. E hoje, felizmente, esse ali na Laro, quando trazem os para ali, para saber, mas lá na casa, mas tinha pessoas, eu ouvi música, tá tendo curiosidade de saber quem que é ele, quem que está por trás daquela música que eu estou, que está fazendo seu sucesso, que faz seu sucesso quando saía cá. Sim, sim. Tem da pessoa que fala de música. Tem essa fala, assim, não tem pessoa, não pessoas que eu vi a mim que esqueci de mim. Tem pessoas que têm vontade de conhecer, conhecer só para o Facebook e outros. Yeah. A pessoa tem condições também de que está na Cabo Verde ou chega onde que está está próprio. Yeah. Então, então espera, mas o próximo música está tá bate fixe, tá yeah, tem, tudo por vontade. De fé que Deus, tudo coisa está correndo direito, que está bem com força que também dá mais explosão do que aquele que tem na via que essa estreia. Ok, pessoal, então, bomba, tá? eu sei, você fica atento com o novo lançamento de David, que assim, que você também sei. Hora que você trazendo com novidade, na novidade crioulo, põe-se apanha. David, obrigado. Ok, então força lá. É ok, nós, nos junto, continua sempre moral. É nós, sempre, firmeza. Yeah.